Приветствие Шри Хануману, инкарнированному сыну Бога Шивы, Архангелу Гавриилу, тому, кто дает благоразумие и мудрость, источнику неизмеримой силы, дающему все благословления эфира. Ты есть океан высшего знания и достоинств. Златоликом,
кудрявыми волосами, надевающими ушные кольца. Ты океан сострадания, ты есть характер в нашем существе. Все демоны дрожат и бегут с испугом, услышав твое имя. Ты не ждешь, не сомневаешься, не берешь на себя проблем, ты решаешь их немедленно. Ты убиваешь, сжигаешь, подавляешь и удаляешь всех злых людей вокруг нас. Ты божественный инженер, который работает через нашу совесть. Великому, могучему воину, разрушителю богов и демонов, ты управляешь правой стороной человеческих существ и защищаешь ее. Посланнику бога Рама из династии Ракху, величайшему почитателю бога Рама, ты доброжелатель Шри-Ситы, кто есть Святая Мать. Защитнику людей, которые истинны, ты знаешь все уловки. Ты есть сила отдачи на волю, дающая возможность перейти океан иллюзий. Устранителю всех препятствий и трудностей, ты вне границ пространства и времени. Ты выполняешь работу Святой Матери в доли секунды. Разрушителю всех печалей и болезней, ты можешь стать настолько большим, что начинаешь летать по воздуху и передавать сообщения нашей Святой Матери. Ты помощник всех святых и искателей истины всего мира. Ты служишь Шри Махалакшми во всех ее формах: Шри Ситы, Шри Радхи, Шри Марии. Ты обратился к Шри Марии как безукоризненно чистой сальве, что есть имя Шри Матуши Нирмала Деви. Ты позволяешь нам чувствовать Мать в нашем сердце, Богу нашего Духа. Ты показываешь свою милость к нам, как божественный гуру. Ты приносишь наше внимание к лотосным стопам Святой Матери. Приветствие Шри Хануману, любимцу Святой Матери, кто девственен, как невинный и сладкий ребенок, кто лишен малейшего пятнышка. Ты есть самая благоприятная и блаженная форма. Твое тело сильно, как скала. Все счастье лежит в поисках убежища у твоих стоп. О Шри Хануман, да будешь ты всегда жить в наших сердцах. Шри Хануман, я не знал тебя раньше. И вот ты открылся мне. Какой же я был глупец!
мечтал о миллионах. Теперь-то я знаю, что истинное сокровище в моем сердце. Я чувствую мощь и силу твою, а этот миллион мечты и грезы о роскошной жизни кладу к твоим стопам. О Шри-Хануман, позволь поклониться тебе и остаться у твоих стоп. अनजान हम ये अंतर्यामी, शीश झुकाओ राम गुण गाओ, बोलो जय विष्णु के अवतारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी। एक तरफ लक्ष्मण एक तरफ सीता, बीच में जगत के पालनहारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी न्यारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी। धीरे चला रख ओ रखवाले, तोहे खबर क्या ओ बोले भाले। तोहे खबर क्या ओ भोले भाले। एक बार देखे जीना भरेगा, 100 बार देखो फिर जी करेगा। व्याकुल बड़े हैं कब से खड़े हैं, व्याकुल बड़े हैं कब से खड़े हैं। दर्शन के प्यासे सब नर नारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी न्यारी। राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी।
О Сын Бога Ветра, Избавитель от нищеты и несчастья, Царь Девов, пожалуйста, живи в нашем сердце вместе с Рамой, Лакшманом и Ситой. जय श्री हनुमान, जय श्री हनुमान। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण। हे महावीर करो कल्याण। मंगल मूर्ति राम दुलारे, आन पड़ा अब तेरे द्वारे। हे बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण। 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 Мы склоняемся к лотосным стопам Божественного Гуру. О Шри Хануман, даруй нам силу, мудрость и знание. बाल समय रवि भक्ति लियोता, तीनों लोक भयो अंधियारो। ताहि सो त्रास भयो जग कोय, संकट काहू सो जात न टारो। देवन आने करे विनती, सब छाड़ी दियो रवि कष्ट निवारो। को नहीं जानत है जग में कभी, संकट मोचन नाम तिहारो। संकट मोचन नाम तिहारो। बारी की त्रास कपीस बसै गिरी, जात महाप्रभु पंथ निहारो। चौकी महामुनि शाप दियो तब, चाहिए कौन विचार विचारो। कधिज रूप लिवाए महाप्रभु, सो तुम दास के शोक निवारो। को नहीं जानत है जग में कभी, संकट मोचन नाम तिहारो। संकट मोचन नाम तिहारो। अंगद के संग लेन गए सिया, खोज कपीस ये बैन उचारो। जीवत ना बची हो हम समझो, बिना सुधि लाए। О, Вайю, прости за этот непродуманный поступок. Верни свое дыхание. Где ты? Почему тебя нет?
Весь мир осиротел без тебя. Перестали петь птицы, не смеются дети. В низком поклоне просим тебя, верни нам жизнь. Вдохни, пожалуйста, свою божественную энергию в покинутый тобою мир. संकट मोचन नाम तिहारो, संकट मोचन नाम तिहारो। निश्चय प्रेम प्रतीति ते विनय करे सठमा, तेहि के कारज सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान। जय हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजिए प्रभु विनय हमारी। जन के काज विलंब न कीजिए, आतुर सोई महासुख दीजिए। जैसे कूद सिंधु के पारा, सुरसा बदन पे की विस्तारा। आगे जाए लंकिनी रोका, मारे हुलास गई सुरलोका। जाए विभीषण को सुख दीना, सीता निरख परम पद लीना। बाग उजाड़ सिंधु में बोला, अकिया तुर जम का तर तोरा। अक्षय कुमार मारी संहारा, लूग लपेटी श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मल मुकुर सुधार। वरणौ रघुबर बिमल जसु, जो दायक फल चार। बुद्धिहीन तनु जान के, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोही, हरहु कलेश
जननी हम रामदूत О, हनुमान, мать, जननी हम я принес тебе послание от твоего супруга Шри Рама. Он ищет тебя по всему свету. Он передает тебе перстень. Пожалуйста, прими его. Нет, нет, не убирай руку. Позволь мне надеть тебе перстень. मम प्रभु गांधी देव दिवाकर, वाणी यथा मृदुल चंद्राकर, कृत्वा तव अपहरणं О, Рама, ты должен сам спасти меня и убить демона Равану. हनुमान, जननी हम रामदूत हनुमान। О, Лакшман, брат мой, как воин, я начинаю этот бой, но в сердце своем я молюсь за мир, свободный от всех войн. Когда человек не поднимает свою руку в гневе против своего собрата, потому что мы все исходим из одного божественного источника.